Now for our sport yarns, Remo Stars head coach Daniel Ogunmodede don land big job as dem appoint am as joint Super Eagles crew assistant to Austin Eguavoen for the AFCON qualifiers wey dey happen again for inside Benin Republic and Rwanda. The matter don hot. Ogunmodede don dey ready to show the world wetin e carry for body. Na better gbedu for Super Eagles. Now make we enter Premier League. Match wey happen between Manchester United and Liverpool. Yesterday, Manchester hear win for Liverpool hand. Liverpool wingers tear Manchester United apart, show dem pepper, help the coach of Liverpool Arne Slot maintain 100% record for Premier League. Luis Diaz score two goals and Mohamed Salah give am two assists wey finish the matter. Liverpool waka go join top for Premier League with 3-0 win over Manchester United. The visitors dem bin think say dem don score for 7th minute when Trent